ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Isaganam man ti balonko ta mapanak idiay bantay. Ania koma ti papanam idiay bantay? Nagtulagkami kada Kuarog ken Pare Enteng. Inkami aganup. Nadamagyo diay nakaanup iti ugsa? Isu nga immapalkayo? Wen ngarud, bareng nakasagana da Pare Enteng ken Kuarog. Ala, ta mangisaganaak ngarud iti balonmo. Ikargak idiay daan a pasikingmo. Darasem ngarud, a, ta amangan no mapanawanak. Agsisinnarakkayo kadi dita kalsada? Idiay kano turod. Nay, apay dayta aklo nga iwaswasiwasmo, Maray? Sa pay napan naganup ni Badongko. Apay koma no napan naganup? No adda kano mapan aganup, ket adda mangiwaswasiwas iti aklo, awan kano ti maanupanna. Naa, ania koma ti koneksion ti aklo iti napan naganup? Basta dayta met ti ibagbagada, nangngegko. Apay kadi nga iggemmo ti aklo a rimmuar, a? Madama nga ikikiwarko ti aklo, ta adda binugawko nga aso a simrek. Diak metten naidisso ti aklo. Ay, sus! Malas toki idin ti ipapanpanaganup ni Badongko. Naggapukansa met dita tersena ni Mare Kuanang, Mare. Wen, Mare. Kunak no addaka idiay, ta agmamaritistayo koma ngem awanka met. Ay, ditoytan a sirok ti kayo nga agmarites. Ania aya ti pagtungtonganta? Diay maipapan iti napanan da Badongko, Kuarog ken Kapitan. Ah, napanan da Enteng, Kuarog ken Badongmo, kunam met, Mare? Wen, Mare. Naa, apay a kasla nasdaawka? Naa, dinagas kadi da Kuarog ken Enteng ni Badongmo idi rabii? Dinagas? Ken no nagtutulaganda kano nga agsasarakda idiay turod, sada agkukuyog nga agpabantay, Mare. Naa, ania koma ti makagapu ngay a mapanda idiay bantay? Nagtutulagda kano a mapan aganup. Naa, adda met nangawag ken ni Enteng idi rabii. Adda kano kabagianda a naaksidente. Isu ti napananda idi rabii. Ket awanda ngarud a dua, Mare? Awanda a, ta napanda a dua ken ni Kuarog. Nagluganda iti tricycle ni Kuarog. Ay, sus, kasano ngarud ni Badongkon? Ay, itayak pay ditoy turod. Awan met da Pare Enteng ken Kuarog. Ay, nagladawdan ngay. Apay nga ur-urayem ida, Tata Badong? Kaduak koma ida mapan aganup idiay kabakiran. Ngem awanda metten. Ay, amangan no isuda diay dua a lallaki a nakitak a simmang-at ida bantay. Ay, naglokodan, ta didak inuray. Nagtutulagkami a mapankami ita. Apay ngay a didaka inuray ket nagtutulagkayo gayam? Ay, unayen. Agawidaksa ngaruden. Sayang dayta insaganam a shotgunmo no agawidkan, Tata Badong. Adda kadi lisensiana dayta? Ay, ket siempre met a. Mabutengak met a no awan lisensiana. Ay, ket mapantan a. Duata laengen a mapan aganup. Padasek man met ti aganup. Ina, baket, adda kadi nakitam a limmabas ditoy a maysa a lakay a kalbo ken baak a butiog? Adda nakitak a nakakallugong, ngem diak ammo no kalbo. Adda met butiog, ngem diak ammo no baak, ta diak met dinamag. Ay, salbag a baket daytoy, ay. Dinak ammo ti sungsungbatna. Ay, nangngegko diay imbagam. Ha? Apay koma a saanko nga ammo ti sungsungbatko? Pudno met ti imbagak a nakakallugong ken butiog. Ammo a no isuda ti sapsapulem. Loko! Ha? Ay, kua, ina, baket. Apay nga addakayo ditoy bantay? Awan a, ta awanak ngarud idiay baba ti bantay. Ti kayatyo a sawen, adayo ti kabalbalayan ditoy? Saanmo nga ammo ti sasawem? Ay, ammok, ina. Agpayso met nga adayo ti kabalbalayan ditoy. Pagkunaam nga adayo iti kabalbalayan, adukami dita nga agkakaruba iti linged dayta a kakaykaywan. Kasta kadi, ina? Ay, kunak a no awan ti agindeg ditoy. Ala, innako. Ta inkayo met biroken da kunkunam a kalbo ken baak a butiog. Adda met gayam agindeg daytoy a paset ti kabambantayan. Makitam kadi ti nalawa a bangkag ti bakrang daytoy a bantay? Agum-uma ken agan-anup siguro ti trabaho dagiti tattao ditoy. Ay, nalabit a. Ngem adda pay ngata maanupan ditoy? Ket adda met gayam agindeg ditoy? Dayta ti saanko nga ammo. Ha? Makitam kadi ti makitkitak? Nagdadakkel a manok ken pataw. Ay, wen. Saan ngata a taraken dagiti agindeg ditoy dagita? Adda pay agsasaruno a baboy dita kasuppokan. Agsubsubsubda iti sirok ti kakayuan. No koma balang wenno atap dagita, tumarayda a koma. Ngem nay, saan met. Ay, ibilangtan a balang dagita. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Tata Badong? Aldawen, ngem awan met laengen ni Badong, kumare. Napan latta ngata idiay bantay nga uray awan kaduana? Ay, dayta ngarud. Nagturod metten no kasta. No ngay mayaw-awan idiay kabakiran. Ay, sus, didak kadi met pagnerbiosen a. Ad-adda nga agnerbiosak iti ibagbagayo. Kailalaam met gayam ni Badongmo no dimo makita. Ay, ket siempre met a, Mare. Awan ngamin kaduak idiay balaymi. Mabutengak no agmaymaysaak. Apay ngarud ngay a no adda ni Badongmo ket kanayonmo a bugkawan? Kasdiay ti panangdungngok ken ni Badongko. Panangkigtotko laeng met a. Nay, Tata Badong, sirsirigem metten ti maysa kadagiti baboy. No awan masarakanta nga ugsa wenno abuyaw, uray ania ditan ti anupanta. Ay, saan a, Tata. Amangan no makitadaka. Amangan no ania ngay ti aramidenda kenka. Nalalaing ket dagita nga agindeg ditoyen bantay ngem siakon. Ay, awan a. Ay, ay, dika agar-aramid, Tata Badong. Dika mangiramraman. Dika ket agyaman no adda maiyawidta a baboy. Bulosda met. Nagaduda. Uray aduda a, ta tarakensa met dagiti taga ditoy. Apay, ipakitam pay aya no adda maalata. Isakutan a, ket bumabatan a dagus. Madanaganak iti aramidem, Tata. Agawidta laengen. Ania nga agawid? Ay, sayang ti bannogta a. Simmang-atta pay met ngarud ditoy bantay. Awan kadi pay da Kuarog ken Kapitan, Mare? Awanda pay met, Mare. Ay, madanaganak ta awan pay ni Badongko. Amangan no imbes a makaanup, isu ti anupen ti ayup. Na, ania ti kayatmo a sawen nga isu ti anupen ti ayup? Amangan no rinangrangkayen a ti alingo ni Badongko, Mare. Kasano koma a rangrangkayen ti alingo? Ket adda sa met armasna. Apay ngarud ngay nga awan pay? Awan met siguro a ti babai nga intarayna idiay kabakiran? Na, ay, unayka metten, Mare. Ay, laklakayanen ni Pari Badong. Mangitaray pay met? Madanaganak ngarud, Mare. Ay, saanka kadi unay nga agdandanag? Parparigatem laeng ti bagim. Think positive ngamin a kunada. Saanka kadi a madanagan no awan ni Kapitan? Ay, saanak nga agdanag a no ammok ti napananna. Madanagan la unay ni Mari Tuyang iti kaawan ni Badong. Uray asino met a. Ngem saanko nga impadlaw, ta madandanagan la ngaruden diay tao. No ania met ti napasamakna. Apay ngamin a nagpatuloy no awan met gayam da Kapitan ken Kuarog a kaduana? Dayta ngarud ket, Mari Ana. Di pay la ket nagawid idi dina nauray da Enteng ken Kuarog. Saan ngata nga adda dakes a napasamaknan, Mare? Ay, dayta ngarud met ti adda iti panunotko. Ngem, dimo ibagbaga ken ni Mari Tuyang a, tapno saan nga ad-adda nga agdanag. Piman met ni Mari Tuyang no adda napasamak ken ni Badongna. Ay, isu a kapilitan nga ibaontayo dagiti tanod idiay bantay. Bareng masarakanda idiay ni Pari Badong. Hello, kakadua. Masapul a mangibaontayo kadagiti lallaki ken tanod idiay bantay. Wen. Agbiroktayo, bareng masarakantayo ni Ka Badong. Sige. Mala, aggunaykayo ngaruden. Ay, wen. Agyamanak kadakayo, kakadua. Tulongantayo ni Mari Tuyang, ta kaasi met. Bye! Apayen, Tata Badong? Naudatalen ti maysa a baboy. Impaypaysom met a sinirigan. Darasem ketdi ta inka isakaw, ta sumalogtan. Kasano no adda nakakita? No makitada nga ikargak iti sako ti baboy, ay, awanen a. Darasem a mapan isakaw ta awan pay ti tao. Makapanerbios met. Maamakak, amangan no adda nakadlaw iti inaramidmo. Ay, nagkapoyka la ketdin aya. Diak la ketdi ipalubos nga agawidta a paoy-paoy. Ala man laengen. No isako kunam, di isakaw. Kunayo siguro a saanko a nakita ti inaramidyo. Ha? Nabakit? Ania ti nakitayo a kunayo? Salbagka, laklakayan! Agimbibirokka iti kalbo ken baak! Sabali met gayam ti panggepyo nga immay ditoy! Ay, ina, pudno met a birbirokek da Pare Enteng ken Kuarog. Ulbod! Ania dayta impaisakom dita kaduam? Tarakenko dayta! Apay a pinaltogam? Ha? Ay, tarakenmo aya dayta, ina? Ay, kunak man no alingo, ina. Addaya met alingo a naamo. Saankayo a makapanaw ditoy no saanka a sumango iti pangukomanmi ditoy. Adda kadi met paglinteganyo ditoy kabakiran, ina? Adda! Ti makabasol ket maikulong iti kasla kulongan ti baboy. Wenno saan, masaplit iti sango ti kaaduan. Delikadon. Adda ditoy ti agtatakaw! Umayyo ti liwen! Tata Badong, adda sumungad a lallaki. Adda gayangda. Ay, adda met gayam paglinteganda ditoy kabakiran. Kunak no awan ti ammoda. Sikanto met. Apay a pinaltogam ti baboy? Ay, kunak a no awan ti makakita. Nagtadem met gayam ti kitana diay baket. Ay, ulodenyo, ta ipantayo idiay pangukomantayo ditoy bantay. Sumurokayo, no diyo kayat a pakulandakayo iti gayakan. Ay, dinakami pakulan, a. Sumurotkami a sitatallugaw. Ay, pangaasiyo, a. Pakawanendakami. Awan basolko. Awan met shotgunko. Awan basolko. Awan. Ngem kaduam daytoy awanan bain. Ay, kaduak laeng, ina baket. Ngem talaga nga awan basolko. Didak koma iramraman. Idiaykayo pagimbestigaran nga agpalawag. Awanankayo iti bain. Lechonenmi koma dayta a baboy inton umay a lawas. Inkayo met inanok. Apay, alingo aya dayta? Ay, kua, impagarupko ngamin no alingo, ina baket. Saanak a nayanak idi kalman, tapno mabalinmo laeng a lukuen. Awananka iti bain. Umayka ditoy masakupanmi. Saka umay agtakaw! Ita, ta impatugawdakayo dita tugaw ti managdakdakes a mabista. Agpalawagkayo. Ay, ukom met gayam dayta, baket. Wen, siak ti ukom ditoy kabakiran. No ibagak a mabaludkayo, mabaludkayo. Nangrurakenka nga adda shotgunna. Mabaybayag ti pannakabaludmo. Ta dayta kaduam ket awan shotgunna. Umuna a mapaawid. Ay, pangaasiyo, a, ina baket. Ay, adda nairan a kuarta ditoy. Agbayadak laengen, ngem ti maikulong ditoy kabakiran, iti kasla ubong ti baboy. Agpanunotak pay. Pagsaritaanmi pay kadagiti kakaduak no kayatda nga agbayadka. Ngem no dida kayat, maibaludka. Ay, agpakpakaasiak, ina baket. Ay, saanen a maulit. Saanakon nga umadak pay ditoy. Agbayadakon ta agawidkamin iti naggapuanmi, ina baket. No kasta ngarud, agkarika a manipud ita. Saanmin a makita pay ti rupam ditoy kabakiran a taengmi. Ay, ikarik, ina baket. Saanak a pulos a dumap-aw ditoy masakupanyo. Mare, addan sa met ni Badongmo. Isu diay natan-awak idi immayak ditoy. Ay, wen, kukumare. Addan. Ket apay ngay ngarud a nalidayka? Kasano ket sabali gayam ti naturongda? Na, sadino koma ti naturongda? Asino ti kaduana? Idiay met paset nga adda agindeg. Adda pinaltoganda a baboy, ngem adda met gayam a kinbaboy. Pinabayadanda kenkuana daydiay a baboy. Imbag a, ta adda intugotna a kuartana. Adda, Mare, ilemlemmengna daydiay a kuartana kaniak. Ita, sabali la ket ngarud ti napanan daydiay a kuarta. Ay, naisarsarak ngarud a ni Pari Badong. Permey a babawina. Dina kanon uliten ti inaramidna. Agingga ita, napakigtotan, isu a saan a matagtagaray idiay balay. Ay na, Tata Badong, madi ngamin ti inaramidmo. Saan nga alingo, ngem pinagbalinmo nga alingo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Triple R. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.